Zina wanzam, wanzam yɛriga. Zina wanzam, wanzam jɛngbuni. Zuɣuchɛla, zuɣuchɛla, yes! N shop ka yɛli ka a ni mali yɛltɔɣa waɣila. Ka ba gbaliŋ ku ba, gbaliŋ bala, eeh, a shop, man yi ni pun su shop, nyin di pun tuna Adama, tom a shop. Naawuni chani, Naawuni dali na nagaa, ka pa ka pala so yuŋ ka Naawuni be. Naawuni Naawuni darigi ma ka a niŋ binshɛɣu. Naawuni yi pa nagaŋ n wan di fiɛbi tua. Di pan ti chɛ wula ka a nyɛli o nyɛvili dibu niŋ a viɛla. Yaa nyɛ bia ŋɔ maa, ŋuni n-nyɛ n nya. To di zuɣu a yi bɔra nyin kum ma ka chɛ bia ŋɔ maa. Naawuni zuɣu masa a rooba ku garila masa. O zaŋ marafa guri sol la zuɣu. Kpɛn ku o koko m-bala, ka yɛma ni a kaligiri na. M bi nyami ka kpaali bahi maa. A bi nyami ka kpaali bahi, a mi kpaai bahi, di zuɣu shee ka a da. Yɛlli kam yi paaga, zaŋ li ti la zalla. A yi tumdi mi ka di bi nanda, zaŋ li ti la zalla. Zaŋmi solo m-ma bia, ka o ni tooi taada. Zina wanzam, wanzam yɛriga. Zina wanzam, wanzam jɛngbuni. I dey suffer when I want money, big money, dollar money. Oh Lord, give it to me. Ni lahiʒib beni maa, amaa ŋun na mi nyɛla o nina ayi. Ashaara yi doli nira, a yi tooi kom ni o paɣ o ninkurima, o zaŋdimi paɣ o naba, ka ninkurima kpalim o ninni. N-ŋɔya shɛhiro dabisi ŋɔ ni a dihi tabili ni a mali alaafee. Salinim tam kum yɛla maa bihi ka diri bɛ maŋa. Zali ni biri shɛli ka o chɛra, a piligi n-wuhiri a suhu biɛɣu, di zuɣu pilimi viɛnyɛla. Doo n-daa beni ka o mini o bidibila ni o paɣa laɣim dundɔŋ ni. Doo ŋɔ daa bi nyanda, ka o paɣa yihi o pini paai tariga. Di daa ti kɔŋla tim gba, ka doo ŋɔ paai kpamba ni o nyɛ liɣiri. Tim ŋɔ daa zami ni shee o ba nyɛvili ka o di, ka naan yi pum ka wali. Kpɛŋɔ buɣim zugbɛi din malila maranima. Biɛɣu yi neegi n-ku gbihiya zaa hawa dibayi, yi yi niŋ fɔwaɣili n-gbihi yaɣi hawa dibayi ni zaŋ bali. To ninvuɣ so ŋun ʒi o dazaba o tiba ka di yɛn viɛla. Ya saha paaya ni a mali a bia maa ka m bɔra. O diri o ba nyɛvili ka o yɛli noli ti o, di yuunila o bihi ni yɛn sa ti be o shɛm. Yulimi sinii ŋɔ, hankali parigi sinii tulli n-nyɛ li. Shiri ku yuli maa zaya za shɛli bashaasha. A ni ʒiya ŋɔ bi suŋ n-nya. Duɣu dibinli maa lana, o kanna nti zaŋdi a yiri maa. M bi mi ni o zaŋdi a chaŋ ti niŋdi binshɛɣu. N do, ŋun karim bee a karim? A ni kpɛla karim ka ku chɛ a wahi di yɛli bɔra ka nyin bɔri ni a wuhi ma. Gulima la noli ka saafi. Maana Production sinii. Sinii maa ka ti boli lahiʒibu beni, sinii parigi n-nyɛ li. Lahiʒibu beni, yulimi li deegi a hankali tariga. A ni nya sinii ŋɔ a mi bɛn kɔhiri sinii shitɔɣu kam, tiŋkpansi la guhim bi ya dahidali. Di zaɣ bɔbili maa be Maana Production poloya fɔŋ, Peace and Unity ka di zɔŋ la luɣili zuɣu. Sinii maa ka ti boli lahiʒibu beni, yulimi nyɛ lahiʒibu maa jɛnda ni nyɛ shɛli. Daɣilama m-bɔŋɔ, yulimi yiŋ sambani ni. N samni m-bala, a mi ya ka bɛ zaa daa be. Ashee ŋ-ŋɔ ka n daa mali yurilim dunia ŋɔ ka fara sɔɣili. Ma yi yuli n zuɣu suŋ ŋɔ, m paɣiri n Duuma oo. Abba, zimli n-gili ma shɛm ŋɔ ka m paɣiri n Duuma oo. N daa yi puhiri ba, bɛ bi baŋdi ma, zuŋɔ yi bi baŋ ba, bɛ teeri. Dinzuɣu n kɔŋ kpaŋa la di a ni ni a zaŋ so ni binshɛɣukam zaa din tu ni a niŋ. A hachi ni nyɛ shɛli ka a niŋda, n gba din ni nyɛ shɛli ka n gba niŋda. Insha Allah, di chɛmi ka ti dɔɣi bi suŋ. Naawuni. To. Jilima yi nyɛla zaɣ yini ni zaŋ a taai. Din zuɣu din ku beni m-bala ka yɛn chɛ ka n zaŋ taapui ka ti naan deei ti naan chɛ. Din zuɣu ti chɛmi a ni ŋɔ bi ti je. Dahin shɛli kpɛm ka ka ya ŋɔ nim ku lihiri shɛm maa a yi nyini bɔrimi ni a ti ku karim hali n ti bɛ zuɣusaa Naawuni ni chɛ ka Bela! Bela! Kpam kam na bɔi paagi shɛm maa. A chaŋ ka a kari nyaŋ a shikuru ni taba maa ka kari nyaŋ a masaya ku kari nyaŋ ŋun kam be shikuru maa ni ka bɛ baŋ ni a bi zoosi dapali ni. Bia ŋɔ ŋuna a nya bia ŋɔ ŋuna Man bee niŋ na kpaɣi ni ka bia ŋɔ bahi yoli. Laa ka ti daa zaŋ ti bilim ni diɛm ka ti bahi yoli ʒiya ŋɔ maa. A gba a be o di zuɣu bia ŋɔ hali yi ʒimi gba ni n-kpabi o tahimi shikuru a go duu. Di zuɣu a bi zaŋ a zahim niŋ bia ŋɔ ni a dunia ti n so a chiyaama. Ka lala mi ka o mi yɛra biɛɣu kam ŋɔ cham ti karimdira o ma sani maa bin bɔna laa ka bi yɛra. Ka wula ka a ni yɛli? A ko bia n-chani laa shikuru bɛ bi yɛri laa. Suchee mɔɣu ka n suri ŋɔ bia ŋuna a yi niŋ laa a ku chɛrimi ka o baŋ yaa ni di pa ŋuna yila n-kani. A paai ka a ŋubi o. Jelo soli soli. Aye kare varda kuli nyani ya bua. Eh varda kuli bi nyani bua. O kuli ka bi Akida eh alaafee ka ni n goya ya ka ka ba ʒiri domin sapun nyibgali sɔhima to amaa biɛɣu maa n-nyɛ maa di ku tumdi n-lahi nyɛ n yɛla ka kpahi zuɣu kuli ka naan chaŋ ya di ti tuma nima ya bɛ tim ma Ankara workshop shɛli ka ti mali nimaani to mi yi chaŋ yɛn niŋla daba ata to di mi ku ʒimi ni yiɣisi zaawuni di zuɣu ka yɛn chɛ ka n yɛla ka zaawuni ŋɔ ti puhila sannahi ka a lee zaŋ a moto maa n-zaŋ ba tahi airport maa m bi lahi bɔri ni yuusi loori chaŋ nimaani ka a zaŋ moto maa lee shee ma airport maa ka labina ka lee kpaŋ maa jaandi yili ŋɔ viɛnyɛla ka n chaŋ ka kuna di chɛ ka ninvuɣ yini maa ka bɛ kpɛrina yili ŋɔ a mi main gate maa di mali kparibu a ku kpɛna ka a kpari di naam maa di nyɛ loori maa ŋɔ taɣisi ku tooi ba domi ti ni niŋli shɛm maa to di zuɣu ni ku mali shɛli n zaŋ taai m-bala. Daddy, a mi ni a chandi maa so mi bi nya. N je ni m be shɛli polo ka a ka nimaani. Akida, n gba zaa mi la yaa n-nyɛ ma maa mi ti office maa di mali yɛltɔɣa gbala pam. Manager yi ku tooi yɛli ni n chaŋ ti represent office maa ka n zaɣisi. Di zuɣu man ka bɛ ni tiɣi ka bɛ yima ni n chaŋ ti represent ba nimaani. To di zuɣu aba daba ata kɔŋko ka n ku yɛn niŋ m-be daba ata di zuɣu ku zaŋ suŋ. Daba ata maa di nyɛla man tali maa zaa. To suŋɔ ka n ku yaa zaŋ domi wula ka n gba yɛn niŋ n ku tooi zaɣisi di zuɣu n ku kpaŋ a biɛhindi ka a zaŋ suŋɔ ka lan gbubi yili maa ka n chaŋ ka a labina ni alaafee a wumya kpaŋ suŋɔ ni labina. Naawuni di tooi la ni shee. Ba ni yɛn yɛli shɛm a chɛ ni baŋ paɣasara maa. Aba, amaa a ni yɛn tɔɣi maa. A tanda yɛn chaŋla Yendi yi kunna. Ka n zaŋ saŋ da saŋ niŋ maa ni eh? Saŋ mali di nima pam mɔɣuni mini kom amaa saŋ ŋɔ gba bɛ kpɛm kpirila viɛnyɛliŋga bɛ lahi gɔri chani kantiŋa n daa chaŋ ti bɔri gbuɣinli nimdi n daa bi nya Mɛ saŋ ŋɔ gɔribu bi pa kpiɔɣu nya gbuɣinli ku nyɛla ka a chaŋ mɔɣuni ku gbaai kuo na. Suunsi n-ku lu a lahi ka bɛ chaŋ kuri ba na bɛ mini piɛhi bihi ni. Alaikum salam atiya. Naawuni di suhu a mali maa bukaata a niri maa daashili a guli a dundɔŋ ŋɔ taha a gum ti ka chɛ yɛli biɛri tɔhi ŋɔ ni o zaɣ biɛɣu Naawuni gum ti a gum ti ka chɛ sa biɛri paɣa biɛri Naawuni gum ti bi biɛri dɔɣibu Naawuni gum ti. Hello, Akida. Hello, yeah, Akida. Eh? Eh, ŋunda. N za a dundoli ni. Eh, n za i yiŋa i dundoli maa ni. Waɣa ni ŋɔ. Ku yim na m malila alizan shɛli ni n di a pahi n suɣulo. A tibili n-chɛ ma boo? Bula ka a lan bɔra ni n yɛl a ni a di ku o, a di lan ku o li ma? Akida pahi n suɣulo, a bi mi ni ʒi anfaani shɛli na, pahi n suɣulo. Yimna ka n nya a, pahi n suɣulo. Maa mi ni ti ni pa ʒiya saha shɛli ŋɔ, amiliya paɣa n-kpalim ma ŋɔ. A n mi di zuɣu, Akida, paɣim suɣulo. Paɣim suɣulo, yimna nti yooi ma paɣim suɣulo. Akida. Akida. Yɛlimaŋli, n yɛn malila alizani shɛli ni ti a ŋɔ. Yɛlimaŋli alaafee. Akida. N wɔlimi ti a yurilim pola tia m-po taa ni ku so ka chɛ di zuɣu m mini a yurilim zuɣu ka n kana. Man na ku bɔr a. Di zuɣu hal man ku zani. Dinzuɣu o ʒini nimaani ka di ma fiila tiba ŋun na. A yi bi ʒini ka yɛra yɛn wumdi mi, ni ma timi. Akida, Ti mi a ni beni. Yurilim shɛli din wuhiri taba kɔŋko saɣiya. Ka lala saha maa mi lan bɔŋɔ. A ku tooi tiri a fiila ka wara a ni mali yɛla. Akida. Akida. Jama, zinsuɣu ni shihiri ma laa. N yɛli amiriya paɣa palim ma. Di zuɣu bi tu ni a yɛn di ma fiila ka diri ma ka miriti ma kamani n yi dari. Di bi niŋ n mali ʒini ka yɛli ma a yi yɛli shɛm n niŋ. Ai. Akida. A yi ni kpɛna yiŋ maa, bin yini ka m bɔri ni a niŋ ti ma. M bɔri ni kpɛna yiŋ maa, ka shɛli ni kpɛna ŋɔ. N yɛn gbɛla a noli. N sa niŋ yi puuni. N je yiŋ ŋɔ. Ka di wuhi a mi ni a ni bɔri ni a niŋ binshɛɣu maa, ti daa ti yi ŋɔ ni. Wula ka yɛn nyɛ a miriya paɣa ka a tooi ku nyɛ yi kum ka na yi daa ŋɔ ti kpi ka kuli wula taɣi maa fiila maa ka chɛ a ni bɔri binshɛɣu maa ŋuni di ku tooi niŋ. Akida, Naawuni zuɣu, a ni di kpɛna nyɛ o kpɛri shɛli maa, shee ka m biɛhi bɔri ni m baŋsi a kabu ni m maŋ ŋuna n-yaa saɣiya ka n ku zaŋ a wuhi alijanna ka a nini maa niŋ. ka n lab a niŋ bɛ. Force n nyɛli. Ka force n nyɛli. A ku tooi force ma ni a doli ŋɔ. A ni bɔri binshɛɣu maa di ku tooi niŋ. Ai. Akida, teema ni a ni yɛli yɛtɔɣa shɛli ŋɔ maa, din bi paai ma n-fitiina pirigili. N nyɛla ninvuɣ so a yi bi saɣi ti ni bɔri yɛtɔɣ shɛli maa saha shɛlikam, a mini a yidana maa zaa yi ku nya peace ban ti yi ti wuhi yurilim. Amaa a yi saɣi ti ma ka n gbe yili ŋɔ domin n mi ni a yidana maa o ni gɔri o gɔri shɛli ŋɔ maa o ku tooi lahi labina zuɣu n mi sa yɛn daŋla yibu lala nia ka n niŋ kana maa a yi saɣi ti ma ka m mini a gbe ka n sa kuli aai pumpɔŋɔ n gba suhu pam maaya a ku lahi nya ma a yili ŋɔ tɔ amaa a yi saɣi ti ma a ni bɔri piisi shɛli maa ka a bɛ yɛn nya lala yurilim shɛli a ni bɔri maa din ka a ku tooi. Sorry. A gba mini n Bɔri. N bɔri ni ti ʒini n niriba ayi ŋɔ ti doli niŋ ŋun pahi niriba ata. Zuɣu n bɔrimi ni a gbaai ma alikauli. Man dee saɣi ti a ka a kpe yino ŋɔ bee ka a suhuri ma ka di niŋ. Daan shɛli n-kani ka lahi nyɛ a yino bee ka a kuli yɛn nya ma palli zuɣu ka taɣi ma zali. Alikauli ŋuna, n gbaagi a alikauli kamani ni gbaagi n zipiligu ŋɔ alikauli shɛm maa. Zipiligu ŋɔ mini o alikauli nim ni daan shɛli n-kani ka o yɛn yi n zuɣu ni. Nyin dee yi saɣi ti ma, n nimbiɛɣu a ku lahi nyɛla yi. Tɔ amaa a yi bi saɣi ti ma, saha shɛli kam m mini ya m-bala. Tɔ amaa ka a ti ma duu ka m be, m mini a n-yɛn be yi bedroom puuni. N yɛr a mi, m bɔhi biɛla, chɛfirinim ni a kuri musulinima. M mini a gba n-yɛn ku chɛfirinim maa yo samli. Sorry. Din ku beni m-bala. Zuɣu mali yan zala la nyɛla dibaayi, or cat cat or nat nat. Bimaana imma shakiran wa imma kafuran. Na tuun kom zali ŋɔ ka su. Wow. Yɛsi mu yɛsi. Ama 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 ni ŋun so maa suhu di ku bi tum o lahi labi ba ni n buɣusi ni o deei anya anya ŋun ka ti shɛŋa mari niŋ a nyaɣasim o n saha dari bi lahi tuna ama kana ni o deei la gba anya hali di ku tuna a ku kpɛ ba koi bee kala to ku ʒi ama ni kana ka n yɛli o Naawuni maa barika niŋ n kam ku nyɛ amani din ŋubila liiga nyɛma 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 zanma zanma zom ti duma na a shi ku ka ti gbaari shɛm ŋɔ maa mari bi niŋ kama n to ti zaaha bia bala kamana saha dibaa la n pun baya ka a labina na ti Hawa dibaala m-bala hawa dibaata m-bala Ka mari di tum o kpe di tum o kpe bee ka la aba mari bi tuni gba naɣiri o la ma yi ma ma mi bi shɛɣu din nyɛ bia maa bee ka la. A chɛ ka man kpuɣi ko di chɛ ka niriba tuni kɔi. A a nyɛ a a nyɛ a a nyɛ o o ni ka ti ʒini maa di bi lahi niŋ o nuu. Ihi din bi lahi niŋ o ka n yi kuli wula ka yɛn ya n yi bi ʒi bia ŋɔ kuli yaɣi yɛn kpi. Ne kana ti deei ne kana Dan ka ti kuli. Aw ne. Di tooi biɛla ka zaŋ a labisina yaa. Aw ne o. Ne kana ti kpaɣina yaa. Chama ne kana ti zaŋ moto kpaɣina yaa. Aw ne o. Ne kana. Koi, nyɔa a baya a baya dee biskit a naa kana ti dee. A nyɛ bia ŋɔ maa a ni chaŋ ka bɛ zaŋ o labisina ti ti ma Naawuni ni ti bɔhi a ti ma o a nyɛ o. Akida! Akida! Eh, asin malam ŋɔ ka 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 a zaŋ nɛma pa ka na doli bihira. A nyɛ o. Akida! N ti o mini biɛɣu ni ya yo. Kum maa mi mana pam chaŋ di chaŋ yi ti ti ŋɔ ba ka ka ti neego n ŋɔ na bihi diri maa wula ka a ni a yɛn doli bihi. Di niŋla daba ayi ka m mini o nyɛ taba. Di zuɣu m paɣiya pam. M paɣiya pam. M gba zaa pooya. Flames on the beat. Yeah. Flames on the beat. Come on, come on, come on, come on, come on. We started working bad, now we on wheels. Niggas thought we broke, but we still paying bills. I go long now, I hope it's pay your bills. My mama is the reason why I'm addicted to the streets. Whoa, how to roll in the papers. 80. Yes, ma'am. Muyesir mo. Bidira bo. Ya an ko n ko n ko n na. N bɔŋɔ ma kai ga. Anyo ya na nyaɣasim bo. Eh eh, oi ka biya. Laka. Chaŋ de chaŋ ye binshaɣu to. Laa ka o yɛla viɛla o bia ŋɔ ŋɔ o bi kpɛŋ dɔɣi lara. Muyesir, diyem de din bɔŋɔ an pii chani shikuru. Deema deema zaŋ ŋɔ di deema bo a wuya bo a kuli a yɛn chaŋ shikuru ka a pii chaŋ yaa. Masa n sɔrɔ zami ŋɔ zaa. Eh ai n ku tooi mi. O yɛn chaŋ shikuru o pii chaŋ. 50 cedi n bala. Eh da pa taai man ku tooi. Kana ti ti chaŋ. Eh eh chaŋ ya yaɣi chani o. Yiŋ ka ti kɔŋ. Oh mbo oh mbo sɔrɔ maa n nyɛ shɛli kam shɛ saha mi. Ai masa n bi believe ni a ti tim maa o. Lot of come, but I snitch, don't fuck with the cops. I started counting on my blessings. 1, 2, 3, 4, 5 till infinity. Rolling with some niggas must stop, cause them niggas are full of negativity. They say the sky is the limit. Kapunji Avura, you still at the ceiling. I ain't got no feelings. I get you, your listen, They tell it quit the hate. Good afternoon. Afternoon. I'm sorry. No, Mr. Shah. My name is Mr. Shah. It's a lot of popular police station. I want to have this Man. What's the time? What is that? Come on, fire is strong. Gafara. Shey. Eh, bana te. Yimna yi. N ya yɛn zaŋ ya siri ti pali ti da biskit. Ti chaŋ ti da biskit ka fa so tuhi ti soli. Bari maa n nyo a mi nyo mi mu ya siri bi ŋmani tab pam. Man ku ʒimi ka o ti yihi 50 cedi n zaŋ gbubili bia maa. Ka n ku o ya alaafee ka o yɛn ni o ku ti tini. Ka vari maa ŋɔ ti mu ya siri 50 cedi ti saaya ni kɔbisi nuu. To dini niŋ alahichi. Ka di nyɛ wula ka o yɛli o